odgovor sestri. Zamoren sam, sestro, od lutanja, ne čekaj me u večerja pozna. Nazrio sam kraj sviju putanja, gdje ćemo se sresti i kad, ko zna. Umor mi je na puteve pao, srce bolno rasuto u rosi. Stari bol je već davno precvao, zamor, sestro, mir i kraj mi nosi. Epilog. Umorne oči sklapam nad dušom i slutim jedno veče tiho. Sjutra će pitati, ko bješe taj Miho? Umrijeću, znam u sivo jesenje veče jedno, izlomljen kao sjenka bludnice na nekom trotoaru sam. Ili se objesiti negdje u predgrađu, crvenom fenjeru. Svejedno imat ću pod tijelom ulicu, a pod glavom kam. Predgrađe. Vjetar iz predgrađa njiše uspavani grad, kao majka bolesno dijete. Jutrima iz predgrađa ljudi izranjaju, iz štale, iz daščare, iz smetlišta, iz krovnjare, iz zemlje. Pod prnjama srca plamena kao bombe pronose. Gradovi. Tu ljudi uz život pripijeni dar svagdašnji traže, a dani idu i opet dolaze, šturi i bezbojni, ko što su i bili. Tu život čovjeka, tu čovjek život, ko po nekom pravu laže. Gradovi. Smrt večernju im slutim sred plamena, dok iz njih izmiču sumrakom moja djeca, kamenim ulicama, uz mržnja, uz ledenih mržnja smiješke. Veče me strepnjama i tugom obavi, veče iznad uma nemira i jave, veče, sprovod, groblje, zvuk se zvona javi, veče mi donese snove plave. Vraćanje u zavičaj. Vraćam se putem što djetinjstvo miriše, zavičajno veče pada granjem name. Opet oči mutne vidik zagrliše, odvedoše staze kroz polja, kroz tame. Takozvani ljudi. Bez straha, bez prekida, bez umora, iz dana u noć, iz noći u dan, kamen na kamen. Uziduju svoje živote u temelje novogradnje koja niče na njihovim betoniranim dlanovima. Dobri vjetar nejednakosti njima, tim takozvanim ljudima, kao maniti vjetar razdrtim sjenkama mota. Čekanje. Njih ne poznaju hoteli, paviljoni, barovi, niti svetkovine, jer oni ništa nemaju se malo sunca, u uskoj avliji, u svete nedjelje. A zemlja će dobiti 2-3 pedlje za posljednji svoj put iza grada. Niz ulice strme u podrume, u kamenolome, pod zemlju odvode ih jutra, da sagore obmanu o životu, u ložionice, livnice, da snažnim rukama od svojih srca u ritama sliju kolajnu budućem bratstvu. Svečeri prije ulaza u mračna ležišta vješaju nad prozorom o komadu neba kao prnje o stolici, čekanje velikoga sjutra.